Usimo mogolong bonyama. Rauleboga mokgekolo Sontaga go tswa lefatsheng la Mathibela rena re leboga go tleng ga lena mokgekolo mogolo re apela ka lena koko ka se batla ka bontši magolo o bona ditaba koko go ne le kgarebe mmeleng ko fela o imela go rola mmele o bona lesea lona le tlo fela ba maforaforetša fela ena wa re wa o bona o ka gara ga legamego ba re ena ya tseleng ya nnete mabitso o kry-a maphelo o bone ba maforafora o bone ba mmetile ka morero o bone lesea la gage le tlo tsamaya ga ka se tlhokomele tobela koko ka le mmonele ya molata ya kgona go motlhalosetša dintlha le koko la motlhatlha gore na o tshwanetse go diaga tobela tobela go makana lefatsheng la mollo fanteng dawe na khetsa koko o se gone se busela lapha rona re thabile go tla go le bona malopong koko rona re a tlisha le thasana koko re ba shale ka khutso magolo dipelaelo di skabari ba gona dilo tša morago ba di lebale koko bophelo bo tswela pele gana ka magolo thabela dawe tobela koko o no gata ite fela re a tseba ra se wa tsoga ga botse o no gata mabala wa laela magolo dawe bonya dawe